¿A quien no le gusta unas buenas empanadas de pollo? Pero en realidad se puede preparar de lo que quieras: carne, jamón y queso. Las combinaciones son infinitas. La combinación perfecta entre crujiente y suave. Estoy preparando estas empanadas de pollo porque me concentro en la masa, en el relleno y en el cierre, y es como si todo lo demás desapareciera por un rato. Las empanadas son simples, pero tienen ese sabor casero que te hacen sentir bien. A mí la repostería me ayuda mucho en mi salud, y la verdad es que me gusta. Y no hay que ser chef para preparar algo rico. Dime en los comentarios cuál es tu empanada favorita.